Iawn. Hwre Hywel a Sion i'r criw sy'n byw da teulu'r Oernant. Fe gawn ni nawr eu cwmni nhw a falle dipyn o gerdant. Hwre, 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 hwre i deulu'r Oernant. Trevor Edwards. Wel, na neis eich gweld chi. Sydych chi? Helo, sydych chi? Mae rai bod chi'n cynrychioli clwb pobl ifanc Pontarddulais, ydych chi? Odyn. O'n i'n gallu dweud mae'n edrych yna chi. Pwy arall yma? Beth? Beth? Aman Cadeirydd. Helo, Mr Cadeirydd. Reit da, diolch yn fawr. Beth yw'ch enw chi, sir? Gwyn Evans. Sy'n rhyfedd bod chi'n edrych yn dda, Mr Evans, yng nghwmni'r holl ferched yma. Neis i gael eich cwmni chi. Pobl o Boncath, dwy'n efo ni. Neu efo Boncath? O, dwi'n efo cw. Pobl o Eglwys Wrw, dwy'n efo ni. O, ydych chi'n dod fan cw, te? Yn y cefn, ydych chi'n dod? O, coleg? O, neis. Smai? O. Saes. O, reit. A chi? Ie. Beth yw'ch enw chi? Hyw. Beth oedd fan hyn? Gamffoi... Jiw. Yn deitl. Ie. Aelod o glwb seithi chi, ie? Ie. Lawr yn lle yn y fedda. Yn Dydra. Beth ych chi'n seithi? Elifantor, beth yna? Na, dim eitha. Beth chi'n seithi? Colomenod? Ie. Neu clai? Clai. Chi'n un da? Na, dw. Dwi'n onest. Mae eisiau bod yn onest. Smai? Siamai. Reit, da, diolch yn fawr. Beth ych enw chi? Steffan. O, lle ydych chi'n dod, Steffan? Pont y Powell. O, lle mae fan o? Pont y Pŵl. Pont y Pŵl? Siamai'n siarad Saesneg. Pont y Powell, ie, dyna'r enw gwreiddiol. Dyma'r enw gwreiddiol, ie. Ie, wir. Da chi'n dod o Mr Powell efo chi, na ddo? Na, wedi marw tipyn o'n. Chris Otterny. Sut ydych chi? Iawn, diw. Beth ych enw chi? Janet James. Ydych chi'n ofni, does? Ydych chi'n boeni dim. Janet, ydych chi'n is-gadeirydd clwb ffermwyr ifanc Eglwys Wrw? Ydw. Be di hanes y clwb? Wel, dechreuodd y clwb rhyw 6 mlynedd ar 20 yn ôl. Chi o'r aelod cyntaf felly, ie? Na, dwi wedi bod yn aelod os 5 mlynedd. Ydych chi wir? O'n i'n ysgrifennyddus llynedd. Nawr ydych chi'n is-gadeirydd. Mwyn nesaf ydych chi'n gadeirydd, chi'n meddwl? Na, trio. Pa fath o weithgarwch ydych chi'n ei gynnal yn y cylch? Wel, eleni, i ni wedi ennill gwpan am y gwaith i ni'n neud i'r bobl yn yr ardal. I ni'n trial yn gorau i helpu pob un yn yr ardal. Da iawn. Mae'n sôn chi sydd yn aelodau o'r clwb yma? Tua 30. 30. A chi'n mwynhau bod yn aelod, wrth gwrs? Pwy di ferch ddel o'ch ochr chi? Mandy Phillips. Chi nath drefnu'r daith yma, Mandy, ie? Diolch iawn i chi'n ddod yn hwy gyd lawr yn eich car chi oedd hwnna gyd? Ie. Nag. Nawr te, ydych chi'n gyfarwydd at teulu'r Oernant, wrth gwrs, yn dech? A gawn ni heno i cyflwyno nhw i gynulleidfa llawer iawn mwy eang na'r cylch maen nhw wedi arfer perfformio. Diolch iawn i chi, i'ch dwy. Ie, teulu'r Oernant, dyna bydd yn cadw cwmni ni am yr hanner can munud nesaf. A chyfle ni gyfarfod y teulu. Dewch ni i ddechrau gyfarfod tair merch y teulu, Buddig, Elin ag Eirian. A dyma nhw yn ffarwelio a Jamaica. Daeth hir mell bell o dir a fan desitja mecar hosais i ond rwy'n teimlo bryd a llaeth yn bryd nôl i ddof am lawer dydd mae'n bron yn braw am pen sy'n troi a throi am fod yng nghar ymhell yn Kingston Road wrth bod y farna'r rhyw bel gryr brodyn a blasus iawn i'r omfyr blwyddyn bron a rwy'n tydau bryd a llai bryd nôl i'r ddod am lawer dydd o'n am mae'n bron yn braw am pen sy'n troi am fod yng nghar ymhell yn Kingston Road Mae'n bron am pen sy'n troi a thro am fod
yn ra, ond rwy'n teimlo'n bryd a llaeth ym bryd. Ro'n i ddofar lawer dydd, ond am ein broen sy'n troi'r am fod ei har yn hechan Kingston dra. Diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch yn fawr. A diolch i'r hogia hefyd. Helo, Genod. Helo. Gai wneud hynna? Teimlo'n neis ydyn gynnes. Da ni'n mynd i cyfarfod gilydd ers blwyddyn. Bron i blwyddyn, 10 mis. Beth yn ni? Be chi wedi bod yn gwneud yn ystod y blwyddyn diwethaf, bydig? Canu gyda cwmni opera fach Craig y Nos a yn yr Eglwys Gadeiriol, Niddewi, yn wneud cwrs yn yr ha yn Gargaint. So math o gwrs oedd hwnnw? Be fe chi'n neud ar y cwrs? Studio leader, opera a cynhyrchu llais, popeth o'n ni. Felly er bod chi'n gweithio yn y siop, yn Aberteifi, chi'n cadw cysylltiad agos iawn â cherddoriaeth hefyd. Gwych. Eirian, sut flwyddyn ydych chi wedi cael? Nid drwg. Da iawn. Digon o waith fel cantores proffesiynol? Wel, rhan fwy ar amser da cwmni opera Caint. Dwi wedi canu am y tro cynta yn y Colosseum, beth yn diwetha. Y Colosseum yn lle nawr? Yn Llundain, gyda cwmni opera Lloegr. Nes i ddwy rhaglen dyledu da Stuart Burrows. Beth arall? Sut brofiad oedd gweithio fe Stuart Burrows? Hyfryd. Ie? Mae'n neis dros ben. Pan mae Stuart Burrows yn rhoi i law am eich canol chi ac yn edrych i fyw y llygau chi'n canu... Beth ych chi'n deimlo fel gwneud? Neidio lan o'r ei cusa fawr efo? Ie. Mae Stuart Burrows yn canu. Mae llais bendigedig yn oes. Oes. Ydych chi'n teimlo fel merched eich bod chi wedi cael eich breintio a thalent arbennig, neu ydych chi'n ei dderbyn o naturiol? Fyddwch chi'n weithio'n deffro'n bore yn dweud, ei ti'n lwcus iawn ar llais Mrs Ati? Bob un o hyn. Ddim yn y bore, fyddwch chi wrth gwrs, achos mae'r llais yn ofnadw beth yn tynnu. A babi bach y teulu draw yna. Ydyn nhw'n cyfeirio ato chi fel babi bach y teulu, Elin? Ydyn nhw? A chitha hefyd yn cadw cysylltiad ar byd cerddorol, ynddi chi? Dim sio gymaint ar ddwy ma. Ar ddwy ma dros y men i chi. Os llai o ddiddordeb gyda chi na sydd gan Dim byddig llai ag ddiddordeb eiriau? rwy'n teimlo, chymod, mae'r ddwy ma wedi dod benna mynd yn uchel iawn, sa'n credu ddethau ni benna. Beth am eich sut lais i gan Elin nawr? Gret. Llais bas. Llais naturiol. Ie, yn union. Nawr, ydych chi wedi penderfynu mynd ati'n do i wneud gradd allanol? Do, dwi'n astudio, fues i'n astudio blwyddyn diwetha am gradd mewn Prifysgol Agored. Felly, mae wedi bod yn flwyddyn brysur i chi, Ydi, eich tair a chi, ac wrth gwrs, mae wedi bod yn flwyddyn brysur hefyd i Dilwyn, y brawd, ac i mam. Ac wrth gwrs mae dad wedi cael blwyddyn brysur, ond mae o'n cael blwyddyn brysur bob blwyddyn, tydi? Mae gen gymaint o bethau i wneud, ac allwn ni fynd lawr i'n nghwmni eich tad, lawr i'r fachnad, dyma fe. Cwy. Lle gath e'r goat stripes na? Edrych ar Joseph yn dweud. Marchnad lle di hon rwan? Yn Aberteifi. O, ie. Gwelwyn. Ie, Gryder. Marchnad bob dydd Iau yw hon, mae marchnad breifat ydy. Dwi'n gweld. Na'r Roger, yr opsionier. A Ricky, a helpu Arwyn. Ydwch chi, eich tair, yn mynd lawr i'r fachnad, neu... Na, dim ond dadi sy'n mynd. Ie. Ie. I fart bach yw yma. Ie. Beth ydych chi'n meddwl am y mart bach breifat? Ie, dim ond fe sy'n cymeryd Arwyn. Ie, chymod. Be, i farchnad ei hunan i fi? Ie, ie. Mae fatha JR yn dalus, da. Dim cweith sa'i credu ni. Lle JR, DJ, ti. Beth mae'n neud o'n hyn nawr? Mae'n talu'r baes nawr, talu'r ffermyr sy'n dod i mewn ar Arwyn. Mae'n siŵr bod hwnna'n glamp o Jack, ydy? Ydy, so bod o'n mynd. Sgwni gael ni gyfrif weld y ffigurau yna. Pwy sydd efo? Ydych chi'n abod y ffermwr sydd efo fyna? Na, sa'n ei siŵr nawr. Na, do, sa'n ei abod yna. Na, Richie fyna. Pwy yw Richie, de? O Drafach. Ie. A wedyn, Rhys Bac Amerig, dwi'n credu yw hwn. Ymlaen fan hyn. Mae'n edrych, oedd un o'r broblem ydy. Beth o'n neud? Mistake ar y cont, siwr o fe. Mi ath y cap yn ôl nawr. Do! Mae'n broblem ydy. Syni dda. O, mae'n broblem nawr. Cwmam mi nawr. Mam yn pobi. Ie. Bara cartre. Ie. Well i gael. Yn special. Ydy di dysgu'r grefft i chi hefyd? Na? Dim to.
A dwi'n deall bod hi wrth i bodd yn coginio. Maen nhw'n ei galw i'n Delia Smith yn Aberteifi. Un yn dod mas gyma'r... Hollol. Dall yn mynd. A wrth bod e'n galed, hynny. Gwyn dod i Aberteifi nawr. Dyma dre Aberteifi, ie? Ie. A dacw siop. Yn arwydd ti allan yn Gymraeg, ni'n gweld cigyddion. Ie. Wedi hwnna nawr? Dilwyn? Ie. Debyg i Clark Gable o bell, ynddi fe? Lygydd yna. Rhaid gwsmeriad y siop. Ie. Pryd chi'n goffod mynd i fewn i'r siop, byddig, yn y bore? Pryd chi'n dechrau? Mae'n dibynnu ar ddisadwn ti fy gloch. A dynodau eraill wedi'n T7. A beth fydd rhaid i chi'n neud pan chi'n cyrraedd y siop? Beth ydych chi'n goffod neud? O, chi jyst yn paratoi'r cig i roi fe'n ffenest. Roi fe'n ffenest a llan o'r cabinet. A wedyn mynd at wneud sausage a pethau fyny wedyn. Beth sy'n boblogaidd yn y cylch acos a chi'n dweud? Cigeidion, cigoen, fforc? Wel, sa'n mynd. O, tipyn o bobeth. Wes. Ac oeddech chi'n brysur iawn dros y Nadolig? O, wen. Brysur iawn. Targwns. Iawn te. Cofi fan hyn yn ymarfer gyda Peter Gould o Drydefyd. Wydwch chi wand ar yr ymarfer te? Bob tro. Wedi cael papur wal gyda llaw, neis? Lyfli, ynddo Elin wrth i des. Ie. Nes i sylwi ar y clawr y llyfr gyda llaw, stori o fat hwnna. Dach chi'n meddwl, brynis i'r llyfr bwyty bythefnos yn ôl. A o'n i'n gweld yn y cyflwyniad bod e'n dweud unrhyw un sydd yn gwybod dim byd ac sydd am wybod chydig bach. Mae'n lyfr gwych. Odi, mae'n special. Na beth, pa bwnc chi'n astudio yn Elin? O, cyffredinol o i gyd. Chymod, mae arlunio, hanes, athroniaeth, mae popeth yn y cwrs. A faint o amser ych chi'n dreulio wrth eich gwersi? O, sy'n dan o byd. Mae'n chritha broblem fan hyn, meddwl gyn dadu o'r blaen. Nawr te, lle chi fan hyn? O, yn Eglwys Aberondi, Pasg diwetha, gas hwn ni recordio. Yn canu beth eirian? O, How Lovely Are Thy Dwellings, yw hwn. Dewch chi wrando eich llais hefyd chi. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wickedness. For a day in thy courts is better than a
teimlo bod ni'n eich chi'n well fel teulu ar ôl cael mynd draw efo'ch tad a'ch mam i'r tŷ ac i lawr i'r fachnad. Da chi'n ganu ni eto nawr? Ydyn. Be da chi'n ganu? Anodd y madael. Mae yn anodd y madael, mae'n rhaid mi'n neud. Pob wyl i chi. Elian, Buddig a Gelin a gawn ni wrth gwrs weld y merched yn nes ymlaen. Ond rwan, dwi'n eich chi gyfarfod y tad a'r fam. Rhowch croeso felly i Dewi a Nan James. Pan ydych chi'n gweld y merched yn perfformio ar lwyfan, Nan, ydych chi'n teimlo nerfus? Dyma bach am y llwaith. Ie. Ers faint ydych chi wedi bod yn gwrando ar y merched yn canu? Wel, Welyn, 2 a hanner Welyn. Dwi'n cofio'n iawn am Welyn, 2 a hanner. Beth ganodd i gyntaf, chi'n cofio hynny? Wel, dwi'n credu na Iesu Tirion wedd eisiau fod yn capel. Ie. Yn festri fyd, dwi'n siŵr o'n i. Ie. Ie. A wedyn beth am Buddig? Wel, Buddig yn ti beder, dwi'n credu. Os sa'n cofio beth ganodd i gynta. Eirian, sa'n cofio am Eirian, a gweud y gwir, dwi'n credu bod Eirian yn slow starto, dwi'n meddwl ni. Nath i dal nhw fyny. Nath i dal nhw fyny. Da chi'n gallu canu, Nan? Tyma bach. Reit, gawn ni ryw unaw bach da chi nawr? O, na. O, ie. O pam lai, o pam arall? O pawb arall, yn rhaid tro. Ond mi fiwch chi'n canu ar 11, do? O, na, ddim yn broffesiynol. Na, dim ond gymryd rhywbeth bach fel anor. Yn capel. Ydych chi'ch dau o deulu cerddorol? Dewi, ydych chi o deulu cerddorol? Beth am eich mam a'ch tad chi, felly? O, na, dim byd lellio. Dim ond taro o mesin odyn am y llwaith. Pan bod petrol yn tanc. Sgynna ni ddim petrol yn y tanc, mae yna ddŵr yn y gwydr. Da chi eisiau bach o hwnna? Nawr te, actor wrth gwrs. Faint o bobl fan hyn sy'n sylweddoli bod gynnon ni actor fan hyn? Oes, da chi'n cofio Teulu'r Mans? Sa chi wedi cael gweld y gŵr ifanc oedd yn actio yn Teulu'r Mans? Na fo i lun o fanna? Dewi James. Pam ydych chi'n areithio fanna, Dewi? O, dyna'r cwrdd ffarwelio da ni. Ie. Ac madel a hen ffrindiau fanna. Cyfnod hapus iawn? Hapus o parodd e. Ond
Wy wedi rhoi heibio pethau bach genedd erbyn hyn. Dwi wedi clywed aml i bregethwr yn bregethu ar honna. Dwi'n cofio un bregethwr yn dweud, a ddylien ni roi heibio'r pethau bach gennaidd. Oedd Paul yn iawn yn dweud hynny. Oedd yn credu bod e. Chi'n meddwl? Oedd yn credu bod e, achos... Mae eisiau cadw'r ysbryd bach gennaidd yn dweud? Yr ysbryd ifanc. Os, mae barith hwnnw'n iawn. Ond... Na, mae rhaid i'r un fynd at yr elfen oedd e... At y gwaith oedd e'n hoffi fwyaf, wy'n credu, ac ges i'n ffortunus iawn, yn ffodus iawn, mae ges i fynd at y gwaith o'n i yn hoffi. O fyd ameseriaeth i fyd Porthmona. Porthmon yw'n holl fwyd i wedi bod bron, oedd arfer ni'n 50 o'r typun. Ie. A mae gennych chi barch mawr hefyd yn does i'r Porthmon yn hanes ni fel cenedl. Os. Dyw'r Porthmon ddim wedi cael ei le priodol o gwbl yn hanes Cymru. Y fe oedd ar arloeswr mwyaf. Arloesi mae o hyd wrth gwrs bob Porthmon, ond y fe oedd ar arloeswr mwyaf yn y cyfnod gwedwch yr 15 ganrif ar 1 ganrif ar 15 mlaen hyd heddi. Mewn cyfnod le oedd na ddim papur newydd, na telefon a ffôn, y fe oedd y ddolen gydion rhwng Cymru a marchnadodd Lloegr, y Porthmon, bod Twm Oernant yn llawdrwm dros ben ar y Porthmon, oedd e moyn i crogi nhw gyd. Ac, ond, yn chwarae teg i Vicar Pritchard, fe gymeres i gyngor hwnnw, ac fel hyn mae e'n dweud, os wyt Porthmon, delian onest, tal yn gywir am y gefaist, cadw dair, paid torri a ddewid, gwell na gair mewn cod yw credit, ac wy wedi gweithredu ar ei gyngor ac wedi llwyddo, ac wedi gwneud lles i'r ardal dwi'n byw yn ei gobeithio. A dyna pam eich chi filiwnydd nawr, Sir James, yna fe? Na, yn yr oes nesaf fydd hwnnw, siwr o fod. Mae'r lladddy mawn yma ganddo chi nawr, Aberteifi, yr un mwyaf modern mewn nhw yn Ewrop. Chi'n hapus efo'r ffordd mae pethau'n datblygu yna nawr? Wel, mae'n freuddwyd i fi wedi dod i ben ag i dwi, ac gobeithio allai wasanaethu'r ardal. Yr un ffordd o hyd, mae'r traduriad yn mynd chael am Loegr ac am drefydd poblog Lloegr, un ffordd maen nhw'n mynd o hyd. Ond pan oedd y Porthmon mewn bri wrth gwrs, cyn y tren ar ddim byd ddod, achos oedd e'n hala mi ysbryd hynny, maen nhw'n mynd dros nos nawr. Oedd e'n fyw ac yn farw. Achos wy'n hoffi gofalu ar ôl traduriad fel a wedi cael yng nghodi, ac wy'n gofalu ar ei hwnnw hyd y diwedd. A Nan, i'ch chi'n gofalu amdano fe? Ti al ngwre? Ti ôl o fe, bob cam, ti'n gwybod yn iawn. Pleser cael eich cwmni chi, ac wrth gwrs gawn ni sgwrs eto yn nes ymlaen. Ond nawr, da ni am wrando ar eirian yn canu. Chi sydd yn gwybod aria allan o'r opera Priodas Figaro gan Mozart. Aria Cherubini. I
welwch in o'r mhoes, ond o'r roted diodde'r math loes. Hwy sydd yn gwybod grym cariad byr, o ferched dwedwch a'i daman hir, o ferched dwedwch a'i daman hir, o ferched dwedwch a'i daman hir. Gach chi wedi cyfarfod y teulu rwan, wel, mae yna un aelod ar ôl, un dyn bach ar ôl, rhowch croeso felly i Dilwyn James. A dyna'r teulu nawr yn gyflawn, Dilwyn. Yn gyfan i chi nawr. Sut ydych chi'n trin y merched nawr, buddig ag eiriau yna, Geli? Neu cael eich trin ganddyn nhw i chi? Na, well, dwi ddim yn ei gallu ei trin nhw o gwbl. Dwi'n gadryniaeth hwnna drwy dan nhw. Ond chi'n cydweithio'n hapus iawn oherwydd chi'n cynnal cyngerdd yn flynyddol yn tydach lles i'w achos da yn y cylch. Pryd gychwynnodd yr arfer yma? 3 blynedd ôl ddechrau, oedd e gofynnodd addysg bellach Preseli ni'n gwneud cyngerdd yn Grymych. A wnaethon ni un yn Aberteifi wedyn, a un yn Abergwein, Llynedd. A ni wedi codi tipyn bach orian yn y drud. Dwi'n falch i ddweud. A'r hyn ydych chi'n neud heddiw, dyna fyddwch chi'n neud ar y llwyfan yn y cyngerdd, ie? Ie, rhywbeth yn debyg nhw, ie. A beth ydych swyddogaeth chi? Arwain? Dweud yw joc neu ddwy? Na, dwi'n pallu gadael fi'n neud hynny. O'n i bendod o'n i, falle na i bendod o beth dwi'n neud awr. Dwi'n am ei fawr. Dych chi'n adrodd hefyd wrth gwrs ac yn cyflwyno'r noson. Odi'n adrodd fi, ia. Ydych chi'n gweithio yn y busnes gyda'ch tad yn Aberteifi. A dyma oeddech chi eisiau wneud mewn gwirionedd yn te chydig bach o bwysau teuluol fi arnoch chi. Petai chi'n cael dewis unwaith eto, Dilwyn, a'i mynd i mewn i'r busnes fyddech chi neu ydych chi'n gwneud rhywbeth arall, chi'n meddwl? Fel mae heddi, sy'n ni wedi gwneud rhywbeth yn gywir. Pan ni yn ysgol, mae'n mynd i nôl ar y ffarm o'n i mae'n gwneud. Ond wedi dechrau yn y busnes, dwi'n mynd i edrych nôl o ddarni wedi na. Dwi'n mwynhau yn fawr iawn. A dwi'n siŵr efo'r lladddy newydd bod chi'n gweld hwnnw hefyd yn challenge ychwanegol. Wel, oedd e'n challenge fawr. Ni o'r unig rai sydd wedi codi newydd yn Nghymru ys blynydde. Oedd e'n challenge fawr, ond ni falch o'r arw bod ni dybennau nhw. Da ni am eich clywed chi'n adrodd nawr, pa ddarn ydych chi wedi dewis? Pwlteri yn Dwy Emrys. Unrhyw reswm arbennig am eich dewis chi? Wel, mae'n had wedi bod yn gysylltiedig ag bron ar ei dioes a dwi'n hoffo'n iawn o'r darn yna. Dilwyn James felly i adrodd Pwllteri gan Dewi Emrys. Fri ar y mwni ma'n nghatre bach, gyda'r goferydd ar awel iach. Rwy'n gallu dwatwar ein ad arweini, ddygiach yn wddwr ysgrad ar hedydd, ond sy'n ein gallu neud telineg, na nhw ddipennill yn iaith y coleg. As dim roges i pert o hyd yn hala goglis trwyddw i gyd. A hynny sy'n hala i feddwl, nas dim o'r awen da fi o gwbl. Achos mae'r sgwlin yn dylai deiri, tawrai fel na yw'r prydyddion heddi. Wen i'n istedwe uwch ben Pwllteri, hen gatrer erir ar arth ar bwci. Stardinion taliedd fan con y dredd i mi'n llefelydd. Mor wyllt yw'r lle. All ffrwlyn y counter ar bredd hi'n ffansi ddim cadw i drad uwch ben Pwllteri. I chi'n sefyll fri uwch ben y dwnsiwn. A dwi'n chi lawr i hen grochon dwfwn. A hwnnw'n berw i rhwng creigell llwydon fel stocedi o laff neu olchon sebon. Mae'n meddwl amdano'r funud hon yn ala ryw ysgryd y drwy fy mron. Pert iawn i fi wisgodd yr amser hyn. Yr reithyn yn felin ar drysyn wyn, ar blodau trad brain yn batche mawron, ar lechwedd gwyrdd fel cwmwl egleision. A lle mae'r gwrig ar y graig yn bwngau, fe dingau bod rhywun yn tanu'r llethre.
Yr haf un o fel angel ewn, a baich o'r i banne ar ei gewn. Dim ond fe, fi sy'n ddigon hal i wastoi gifodd ar le mor wal. Sportan wrth al ar ein gropin i thini, a llwy sofrin slawr dros y dibyn. Fe bange hen gibydd, a falle boddi, to ein gweld hynny uwch ben bwlderi. Mae un o ryw bisi'n bach o drath, beth alle fod, ryw drigen llath. Mae un o dwad, ond nid ryw bwer a hwnnw'n gywir fel hanner llwyr. Ac fe welwch un o'r crechu glas, yn sac o'i big i'r pwlle bas a chered bant ar ei fagle hir mor honc, bob hwythrin am istir tir. Ond weles I ddim dyn ar ei wed, yn gadael I nôl I drwed. O man hwn gweud I fod dau becan mentro lawr na weithiau reca. Mae rhaid fo gydag edrad gafar, neu lwybr ciwt drwy folar ddeiar. Tawn ni'n gweld rhywun yn pwllteri mi redwn gytre penti gili. Cewch un o ryw filodd o dderinod, gwylanod, cirillod a chorni cillod, ac mor o'n beidus o fawr yw'r cyreige, a'r hen drwy'n hagar lle maen nhw'n heide. Fe alle hwri o taw cler sy'n hedfan yn ddifal o bwti ryw hen garan. A gallech dingi o'r gribin uwch ben, taw giar fach yr haf yw'r wylan wen. A'r mwceth. Ti'n ag I misgeth o sŵn, sgrechen hen wrachod, ac wben cwn, llefen, a wyban, a mil o'r egfaidd, a rhain ego trwy'r rogofaidd. A chithen meddwl am noswaith ofnadwy. A'r morwr dwrian, o'r graig yn gwyddi, yn gwyddi, gwyddi! A neb yn abed. A dim ond hyn ar y graig yn clywed, a rengirillod fel haid o githreilied yn weito i'r gole fynd mas o'i liged. A thina'r meddyliau sy'n dwad I chi, pan fo chi'n eistedd uwch ben pwllteri. Dim ond un tŷ sy'n agos ato, a hwnnw yng nghysel garn fawr yn cwato. Dol gar yw ei enw, en orest o le. Ond ma'n amresod I siedo de, neu ffioled o gawl, a thina well bolied, yn gennin a thato a sers ar ei wmed. Gewch weld y crochon ar driben o, ar eithyn yn ffaglu a chrytian dan o. Gewch llond y lletwat, a'i llond I lweth, a hwnnw'n ffeinach na'r un cymisgydd. A chewch lwy bren yn y ffiol hefyd, a chwlffin o gaws o hen gosyn hyfryd. Bara gwenydd yn dawel lidan, a chi gar drensiwn mor wyn ar arian. Cewch iste wedyn ar hen sgiwdderi, a chlywed y bigel yn gweud I stori. Wedith fawr am y glais a'r bwen, a gas pwyddwarnod wrth safio rwen, a wedith ddim. Ta wrth chai na'r haf, o tyn nhw dinte I fanci'n saff. Ond fe wedith, falle, a'i lais yn cryni, beth alodd lawr dros y graig a'r drisi, nid gwerth y rwen ar ben y farced, ond I glywed e'n llewen am gael I arbed. Ond fe wedith boer am figel mwyn, a gollodd I fywyd I safio'r wyn. A thina'r meddyliau sy'n dwad I chi, pan fo chi'n eistedd uwch ben pwllteri. Diolch yn fawr, Hywel. Diolch yn fawr. A rwan, yn ôl at y chwaer buddig, a tro yma gan Buddig James Aria, o'r opera Carmen gan Bizet. Buddig James. Que je
A dweud y gwir, dim werth i chi eistedd lawr, bydd chi'n mynd i ganu eto Eirian cyn i fod y rhaglen? O, dyn nhw, fe rhaid chi esgysodi ni, Reit, achos mae rhaid wedi newid. Iawn te, gan i fod y genod ar ddiwedd y rhaglen. Oedden ni wedi meddwl o byddai'n syniad da i gael siop y cigydd yma yn y stiwdio. A chyda'ch cymorth chi, i ni wedi adeiladu chydig o siop fel tai draw fan acw. A ni'n meddwl na'n y byddech chi'n hoffi dod draw efo fi ddangos mi sydd wedi gwneud ffagots. Byddech chi? Ewch mi'ch hebrwng chi draw te. Pawch chi'n chwerthin. Chi'n meddwl allai wneud ffagos yn fath? Mae gen i arbenigwraig fan hyn i ddangos y ffordd. So chi'n cael gwisgo'r gots mae ddechrau. Chi'n cael edrych yn ddel. Yma ni. A hysbys rhad ac am ddim, chi'n weld? Dewi Jams o'i fab. Felly mi wisgo'r het ma fi, ie? A pedwar. Ie, fel reit. Wel, tra dwi'n gwisgo, allwch chi siarad am y ffagots. Tia faint o ffagots chi'n neud mewn wythnos gyda hwnna'n? Byti 2,000 ffyrdd? Ie? Ie. Be sy'n bod nawr? Mae'n iawn. O, fi'n gweld. O, beth? Dwi wedi arfer, chi'n gweld. O! Os na chi rhywun wedyn... Yna mai. Os na chi rhywun wedyn yn y cynorthwyo chi? Wes. Pwy? Wel, war, dwi'n mynd... Lle mai? Codwch y llaw neu, chwaer, lle mai? Helo, sydd ydych chi? Iawn te. Be da chi'n ei ddefnyddio i wneud y ffagots? Fe mae rabi fyna ydych chi. Ia. Rabi mochyn. Bola mochyn wedyn. Hanner yr cig i'r rabi. Ia. Sy'n pawn o abyn ych chi hanner o'na. Na chi. A sa'n siŵr faint o winwns wedyn. Sy'n mos ys llichyn Na, yma? wes, ie. Ie. A Sisni, pipur alen a rysg. Dyna beth yw hwn, ie? Neu bara. Chymod, pan mwch chi'n neud y gytre, bara, ond rysg yw hwnna wedyn. gweld. Te. Minso'r cwbl lan. Iep. A chwydyn beth wedi sy'n gynnau, mae'r glibaniaeth o hwnna wedyn mae'n mynd yn... Nid gyblaniaeth yw'r gair ydych chi ddefnyddio? Glyborwch. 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 Gair da iawn. Ie. Lot o glyborwch. Lot o glyborwch. Ie. Mae'n bwysig. Ie. A dyna ni'r ffagos Ie, pan bod ni'n neud nhw fel un wedyn sy'n... Pan bod ni'n neud nhw gytre, mae ffedo gyda ni. Ie. Mae'n Ie, ie. lot yn well wedyn. So well mi brofi dar yma, chi'n meddwl? Cewch. Wrth beth amdani? Chi'n beth, mae blas pate ffrengig yno fe. Ie, Yn does? ie, ydi. Pyn bach o garlleg i mewn hefyd fydden nhw wych. Ie. Neis iawn. A chi hefyd wrth gwrs yn
fel bod chi'n neud yn gweithio'ch sausages o'ch hynna? Ydyn. Ydyn, so lle beth wedi faint o'r un i ni wneud neu. Sti mots, chi'n neud digon. Cumberland wedi nhw hwnna. O, ie. Hwnna mwy spicy, Dwi'n gweld. a mae'r cig yn mwy bras. Ie, ie. A beth am hynna wedyn? Y pork pies yw'r hynna. Ia. Fe chi alw'r un wedi? Hamburgers. Hamburgers neu beef burgers. Yna chi, ie. O beef burgers mae'n siŵr dyn ni, ie? Maen nhw'n bitsa'n dda yn y bit tefi na. Ie, wedyn. Da iawn, dydyn. Mae'n bryd bych chip. Ydy, mae, ie. Ydy. A dwch mynd draw at Dilwyn nawr, te. Dilwyn, y grefft o dorri'r cig. Mae'n dipyn o grefft, ydy. Fedwch chi ddangos y grefft i mi, chi'n meddwl? Fi'n ofni, fydd eisiau mwy na braw mae ddysgu chi. Dwi'n siŵr bydd. Allai fod yn trial. Dda fo, ta iawn. Ie. Wel, mae da ni dipyn bach o bopeth i gael fan hyn. Ie, Cig o'n Gymreig. Wrth gwrs. Gore ar y farced. Ie, beth am... Sut byddwch chi'n mynd ati dorri y chop pen allan hwnna, Alban? Wel, dy gosol ni ar hwn fan hyn i chi nawr. Reit. A fel maen nhw'n dweud yn ystod beth TV, fydd bobo jop i chi ar y diwedd, reit? Hywel Gwynfryn yn talu, fe? Bobo jop. O. Fel ta. Torri'r lawr ar ysbwn fel e? Ydych chi wedi torri'ch bys o gwbl? O, do, wedi torri a gilltir, lawer gwaith. Ie, ond ddim efo'r fwyall o hwnna. O, ie. Na dropyn i chi. Dewch chi mi roi cratch bach, ie? Chi wedi torri'r bys? Ni drwg am y tro cynta, mi'n ofni. Ond dwi'n meddwl gael... Ar gyflog bach fyse. O, gyflog bach, iawn. A beth am y cig eidio yma wedyn? Cig eidio, mae corta'r o'r bif gorau dyn ni fan hyn. Ie. Hyfryd, te. Meddyliwch am hwnna nawr. Tatw'r host a'r pwdin swydd efrog. O, grefi dros dy fe gyd. Mae'r rhai o'r union sy'n dod o Berteifi. Wel, chi'n gweld bod golwg ddon nhw da fi. Ie. Maen nhw'n gwybod beth yw hwnna, da fi. O, wel, man. A dwch ni fynd draw fan hyn, wan, te. Be sydd chi fan yma? Cig oen ydi hwn hefyd? Cig oen, ie. O, mae mochyn o edrych yn Na, mae porc da ni fan hyn. A gos mochyn da ni fan na. O, dwi'n gweld. A hwn ar hyn o bryd yn gig rad ar nadw, porc. Ydi o? Odi, gig rad ar nadw ar hyn o bryd. Beth ydych cyngor chi nawr, lot o'r merched o fan hyn? Ella bod gennych chi gwestiwn, ydych chi'n cael ofyn i Dilwyn am y cig. Beth yw'r fargen orau, ie? Dyna ma'n ei siw bod. Be fysa'r fargen orau? Wel, ar hyn o bryd, porc cig mochyn yw'r cig rata o bell ffordd. Ie. Wel, mae yna un aelod o'r cwmni da ni heb i gyfarfod, a dyma fo. Reit i mewn o fe, dawch ar e. Dewi, dwch ar hyn. Dewi, dwch ata i fan hyn. Na, fel, twch ar hwn. Dewch chi gael ar arbennig. A dwch chi bacio fe fyny? Na fe? A fe, dwi'n gael beth ochan. Beth? Diolch yn agosach at y fachos. Nawr te. O. Os mo'n gwthio fe'n ôl? Gwthiwch a fe'n ôl. Be? Mae'n trwm ar ôl. Twch ar ôl te. Twch ar ôl. Na fe, arhoswch chi o fanna. Reit, na fo. Odw. Chwo. Os na frecs yna fe. Reit te. Mae hwn yn anifal da. Odi, mae'n anifel... dim y gorau, ond mae'n... dim yn ddrwg iawn. Mae Cefen weddol wastad i ge, mae'n neud o'n weddol citbwys dros do fe. Odi. Beth ydy nodweddion y bryd arbennig yma? Pa fryd ydi o gyda'r llaw? O, croeso, di we, o Charlie a Frisian. Ie. Y bryd sydd wedi ennill tir yn y wlad, mae'n ystod y 10 mlynedd. Dwch chi rown ffordd hyn, Dewi, allwn nhw wedyn weld yr anifel a'ch gwyneb chi chi'n gweld. Da iawn, wel. Na ni. Ie. Does dim gormod o fraster ar hwn, hefyd? Ie. Agos, dim gormod o fraster ar iasen. Ac ar ei ffwlende fe, na dim ar ei goi fe. Mae natur yn crynhoi'r y fraster. A faint fyddech chi'n dalu am yr anifel yma? Hwn? Ie. Wel, tia 800. 800? O bine. A mae'n wedi gwerth i gig e? Chi'n gofyn rhywbeth nawr? A ni'n meddwl. Diolch yn iawn i chi fechgyn ddod ar anifel i mewn. Ella fysa chi cymryd ar anifel allan nawr?
Diolch i chithau, Dewi. Iawn. Mae'n heddi cymeradwyaeth yn diwedd. Chwarae teg, roedd e'n perfformio dda iawn. Perfformio dda iawn. Mi oedd Dewi James yn gynharach yn canu Clodydd y Porthmon, a mae o'n meddwl y byd o'r Porthmon. Yn wir, fe ath ati i sgwennu can yn arbennig i'r Porthmon, a dyma'r genethod i ganu'r gan honno am y Porthmon. Ma fi yw Porthmon mawr Sir Benfro, a fi yw wyl y drofer praff. Rwy'n prynu dafel, prynu tato, a fi sy'n nodi nhw'n eitha saff. A pan fi gyda ni fil neu ragor, o bob cymysgeth yn y byd. Ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan til yn fawr. Ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan til yn fawr. Os digwydd bod hyn fiwch a gargyd, neu ar a chlefyd, ist dim gair. Neu fochyn pwrsog, hwch neu fferet, neu rhywun dac yn ffeili byt a gwair. Neu os fydd gyda chi darw cynddairog, fe nodych chi weid wrth y boi bach braf. Ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan til yn fawr. Ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan til yn fawr. Ac os da cwyn bach swyl neu rybydd, fod prinder solid yn y llaeth. Wel, peidiwch oed i nesbain drenydd, a poniwch i ni ar unwaith. Does dim na fedrwn ni ei symud, a unrhyw glerid yn y byd. Ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan til yn fawr. Ni'n halan o fan, ho, ho, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan til yn fawr. Ac os da bwlir o'i swllt bach haibio, dwi werthu rho bach ar y slaen. Mae wedwn ni'r un gair amdano, wrth oes yr incwm tax mor flaen. Ac os bydd rhywun yn digwydd holi, yr unig ateb awn ni. Ni'n halan o fan, ho, ni'n halan o fan, ho, ni'n halan o fan til yn fawr. Ni'n halan o fan, ho, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan, ni'n halan o fan til yn fawr. Rhyw fore bu cyfarfod, ar fiad mawr ar hafod. Y twrci sgwydde ddaeth ynghyd, yr hwyed moch ar ei rigid. Bob un yn cerdded lan a lawr, a phawb yn wir mewn helfil mawr. Wedi clywed welwch chi fod y doli gynesan. Tip, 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 gwak, gwak, gobl, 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 gwak, gwak. Wisgit, wisgit, ffwrdd â ni yn y doli gynesan.
man, y clacwiaeth i'r llwyfan, a caeliogaeth yr gader fawr, siaradodd ef am hanner awr, ac am ryw 2 awr wedi hyn, caid araith hir gan y clacwi gwyn, medd ef mae yn ddifrifol iawn, mae'n y doli gan y sain. Gobl, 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 quack, quack. Wysgit, wysgit i cwrdd â ni, mae'n Nadolig yn nesaf. Wrth cynnig wnaeth y twrci, ac eirio wnaeth y twrci, a'i bod ein mynd i'r hafod wen, a'ch nogar ffermwr ar ei ben. Pan ofynwyd am yr llawn, roedd pob un yn llawn ofn a braw, y gwyddau pawb o'r llef yn Nadolig yn nesaf. Tic, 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 quack, quack. Gobl, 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 quack, quack. Wysgit, wysgit, cwrdd â ni, mae'n Nadolig yn nesaf. Ac yna o mentipin, be glywyd llais a mochyn, fwynedig yn un a goll, rwy cynnig i ni fynd ar goll, rhai gyda'r afon, rhai gyda'r gwynt, rhai dros y caiau ar ei hyd, yw lad lle nad oes unrhyw sôn, fod Nadolig yn nesaf. Tic, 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 quack, quack, gobli, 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 quack, wysgit, wysgit, mae'n Nadolig yn nesaf. Aeth y wir gan yr afon, aeth y clacwi bant yn union, aeth y gwydder am i rawyn las, aeth y rasyn bach a hanner y das, gydwedodd wrth y cefil ffwyd, mae'n rhaid i ni gael digon o fwyd, un ter cwrci, diled i wisgo credawyn, rhai gyda gilydd yn eitha twt, i lawr y clos gan siglwyn, aeth y fiwch ar mochyn dros o ddor, a dawdd am mochyn ei dwlcar, twrci ymwaith gyda'r ffair, mas o'r ffuriad llawn twrwain, fe clywyd llais yr un gombach, rwy'n credu gyfra unewad, ma'n tyrraeth e dros o bryd, a wedodd edyn cymbach drohin. A bydd oddi ar y diwrnod, ni welwyd hwyn yr hafod, mae'n dyn ar goll wedi newid byd, mae'n cadau gilydd nawr i gyd, yn hapus mewn rhyw hamryd fan, lle nad oes dim a ddaw i'w rhan. Bwyd a dio drwy'r holl ddydd, pawb yn ddedwydd ac yn rhydd, neb yn bwgwdd welwch chi, fod Nadolig yn nesaf. Tic, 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 quack, quack, gobl, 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 quack, quack. Wysgit, wysgit, i cwrdd â ni, mae'n Nadolig yn nesaf. Tic, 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 quack, quack, gobl, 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 quack, quack. Wysgit, wysgit, i cwrdd â ni, mae'n Nadolig yn nesaf. Tic, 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 quack, quack, gobl, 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 quack, quack. Wysgit, wysgit, i cwrdd â ni, mae'n Nadolig yn nesaf. Dynwch ni, gan eich gweld chi gyd. Mae nhw'n cymeriadau'r fferm. A ni. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni a diolch yn fawr iawn i Teulu'r Oernant hefyd am yn diddori ni am yr hanner cam ni nesaf. Wela i chi'r wythnos nesaf, fydda'n hedfan i mewn i'ch cartrefi chi. Tan hynny, hwyl fawr i chi.